watrangazadji wahe zembawa za matrangazo zahe ntsi yahatru. Ngarimlesho marahaba, eka wakati hama nda unu, ni wakati ramparani, nyi ukaya tayari, mridjibu. Ewe nge ngarimlesho marahaba, ho mtekeleo hanyu, ikao nyontsi pia nganyi. Eka mparani pvanu, ha dzina lahe e diaspora, ikao nge unga mhono e raisi wahe daula, ne ze faliki zahe ntsi, ikao ngarambao ukaya ripvantsi alama zindji, ikao e raisi wahe daula hazonesa na mvote wahahe ye mwezi 24 ya mars, ne mhantsi wa kirasmi ye mwezi 23 yaho mwezi wa mai. Ikao hapara watrangazadji ye mwezi 21 yaho mwezi wa juin, hawonese faliki omahala ikao émergence, ze faliki omahala yapvauso yentsi ili dje basabu. Ewe nge hesho ba hesho, ngarirengao si wananyanyu opvondze, nana hundani, ha ufereshea ho utukufu wahe raisi wahe daula, ikao hafikiri haku haku yentsi yahatru, hususwani riono ndrongoo zindji ikao karina kushinda rishinde rizinana upvanu, ikao hazonesa, nado ukaya nga ze audit ikao udjo zifanya harumwa ye mashirika ya daula, no mwendeso ndro ze swarafa za daula, ikao hazingirigia. Wadjau tsena, hapviri, haundro za ikao, mfano, yobua, na hondjeza, na hubua emisafara, ikao ha le suala lilo halirenge haundro, ukaya omdjitekelezo haku haku, ulawa harumwa ze ntsi rilio, uwaswili, ngapvo bien sûr, ngandzao rikena accompagner za ushinda zibasauhe, ziribalie pvatsina taabu, ili rirudi tsena, riwaswili ho makazini, pvatsina uka mndru halatse hazi yahe, au wana hatru wasomao, wa ki vacances, wadjo ratse ila rentrée scolaire. Ewe nge raisi hafikiri haku upande uwo, upande wahe misafara. Raisi wadjau hafikiri ombuo kirasmi harumwa ze dakika hau wakati unu usa ufaliki, nado mbuo ye consulat général yaho mdji mtukufu wahatru waho mdji wa Marseille. Ewe nge handani, ngaripveshao marahaba ye raisi wahe daula, holiho nde namna yaritsungulia ha msinadi ya urifikiria si wandru rilo pvondze, ikao nguono ukaya si pvadzima no wandru walo undani wa udjusa le twaifa na udungana harumwa émergence ya 2030. Donc, upande uwo, wanama watrangazadji, namniruhusu nipvehe ze ntosa za hishima usoni mwa raisi wahe daula. Ewe nge haubua kirasmi zila mada muhimu ikao ngaridjo rizitwale pvanu, zahe owamanga inu rambao nde diaspora, ngiyo na faliki mbili muhimu, ikao ze faliki izo ngeladhimu sontsi pia, si wandru rilo pvondze, na si hundani, ritsanganyihe, rifikirie haundro emaesha yaho Wakomori walo pvondze, ikao wadjo handza emaesha yayo yashinde yabasuhe, yawaswili pvanu ntsi dju. Ewe nge upande uwo, raisi wahe daula hahwandisa ila campagne nationale, ikao ngeladhimu sisi rike makini ya uka campagne nationale, iyo ndrongoo ikao nge urgent ya huitwalia pvadzima, ikao ngeladhimu ntsi yahatru ike na campagne, iyo ndedjo utsongeza randise le gawo la mwando la uwaswili mengoni mwa ze ngayo za émergence, e Komori ngeladhimu ike na campagne nationale. Iyo ngedjo ruhusu si rilo pvondze, si rilo hundani, sontsi pia rikanye rambao gagnant-gagnant. Donc, apvo sontsi pia ngaritsanganyihao ukaya mhono mdzima kaureme kodzi. Donc, ngariparao ha fikira, ha mtwalaa, haina mwana Mkomori ufikiri haku yentsi yahahe, ne namna rilio, hizi tabu ikao zirihundra, ikao ngaridjo hamba ukaya harumwa emaha miraru inu, raisi wahe daula hafanya haina zo fanya, hata pviundri mashirika mendji ikao hayasaidia ili si wamanga rilo pvondze ritsi kabili, namna ikao ze billets zakaya au-delà ya 2016, ikao yizo kazitsi hama nda pvasa, hauka ze billet ngizo rahisi, iyo mikataba ikao raisi wahe daula ne sirikali yahahe hayitia ndziani, ikao izo ndeze faliki yazonesa. Halafu leo, holiho ndo mbasuho wahe daula, no mbasuho wahe emaesha yahe mkomori. Donc, raisi wahe daula haono ye faliki, ne le dzitso, ya ukaya ngelazimu Komori ridjuse ha daraja ya ukaya ngelazimu rikene accompagné. Ewe nge ngaramba, sisi, wandru lo pvondze, ngari accompagné we raisi wahe daula, heze fikira zahe, ne zibiswara zahe, ne namna yaho watwani, yahoneka, ka hakika ngufikiriyo haku wamanga, ngwafikiriyo ha namna ikao rike pvadzima, ike Marseille, Paris, ike hama mndru nge Moroni, nge Mtsamdu, nge Fomboni, nge na Mamoudzou. Donc, amini ukaya izo ngazidjo kudja ha ndrini, ha mitwalaa, na fikira, na namna ya ukaya sontsi pia riparticipe heze janibu zontsi. Rekaya ha namna ya ukaya ritsange omtsango wahatru ha fikira ya uona sisi wamanga rilo pvondze, ili ritsanganyihe ha upvadzima, ritwalie ndrongoo hama nda zinu, ili ridje rieleshe e sirikali ya Komori, minhum e raisi wahe daula, ariono ka hakika ngasina hamu, ani ngaridjo fanyaje, ili ritsanganyihe wandru wadzima, hauka e kompanyi iyo yahatru sontsi, hauka kena kauka hunu Komori basi, sha ngedjo kaulawa pvanu, hudja pvondze iritsa. Donc, yapvo ema bénéficiaires ndasi handani sisi wandru lo pvondze, na uredjei hundani. Donc, upande uwo, ngelazimu haina namna yontsi pia ritsanganyihe, ri encourage e raisi wahe daula he e namna yahe priorité ne ligne ikao ngarambao hasa hayitia ndziani. Donc, anambo e train isa yoha, yapvo apvasa wanama wahe diaspora ngamonao ze faliki zahe raisi wahe daula ikao ngudjitolea. Suala la pvili ikao ngaridjo hamba, ukaya raisi wahe daula hafikiri 52. Ye mwana mkomori ulo pvondze, ye hamfikiri ha namna hindri? Hamfikiri ili yabuwe, yabasuhe zila faida zahahe zitsike faida zoka kazitsanganyiha, sha zitsanganyihe ili rireme mhono e diaspora ike wandru wa proposition, force ya proposition, force ya ndrazi, sha tsi bwabwabwa, tsi malapvizo, tsi mashangaza, sha wandru ikao ngwaonao maudu yentsi yahao ngwadjo kahibaliyaje. Epvenge, ngarishukuriao wananyasi ikao wahimi ha fikira, wahimi ha ndrazi, wahimi ha twalio, ili watwalie e Komori ya maudu ikao isa iroha ngehe yao. Epvenge, ngarombao rike harumwa e rendez-vous ya 2030, ikao sisi wandru lo pvondze rifikiriao 52, rike mengoni mwa wandru watoao mtsango fadamwana wahe daula hatru harumwa ye daraja ya émergence 2030. Epvenge wanama watangazaji, nushukuriya juhudi ndazinu, au kazinu zahatru sontsi, haina mndru ngelazimu yarentsi yahahe faida nafsia, yarentsi yahahe siasa, sha rangaliye le tumu lahatru, ne namna ya ucréer les emplois, he namna ya ucréer les sociétés, he namna ya ucréer au ka raisi hasa habuwa za 52, epvenge yapvo sisi wandru lo pvondze, ribuliya namna ya uka sontsi pia rikaye harumwa zila fikira ne mitwalaa ya uwaswilisha daraja yentsi yahatru harumwa maendeleo ya 2030. Epvenge, haunga ye hukuma daula, ikao eka raisi wahe daula harongoa, ngamdjuwao uka iyo décret. Donc, hazonesa uka nge tayari ya ubuwa ye misafara ya huirengeza, ya huendelea harumwa émergence ya 2030. Epvenge, haina mwananyasi ikao ngena fikira ya société yandze icréer pvontsi dju, hau tsanganyiha na mwananya, hau yeka ngena mwananya mdjeni, ikao ngudjo mwona, ikao ngu ngena mipango ya hudja yasaidiye Komori, afikiri ukaya e Komori kapvatsi djo beliwa yentsi, ike karibu. Donc, epvenge, ushinda relewe ukaya daula yeruhusu sontsi pia, ili rikaye harumwa ye rendez-vous émergence ya 2030, yapvo sontsi pia ngasina haki, uka ili mndru ulo na projet, ulo na mwandzani wahe, ulo na fikira ya hwendjeza enamna ya ulawa harumwa ze taabu za ki udu, no entsi yahatru nge wenyi, yapvo raisi habuwa izo. Nashukuriyo harumwa le suala la pvili. Raisi wahe daula, ikao ngarishukuriyao, ukaya 2002, habuwa consul honoraire, hata 2016, 2006, pardon, harantsiza raisi yaka hudja. Bahi rangu yapvo hudja apvasa inu, ela konsuli iyo kaidjandjezi. Raisi wahe daula hadja hafanya, hahulu nyumba harumwa mdji mtukufu wa Masindi, hahudja yabuwe consul général. Eye mana pvo hindri, yapvo Komoro ngiyo ne ipvandre sha ardhwi shilo Farantsa, shilo Marseille, comme hama nde shilo Paris, yapvo Komoro ngwadjo utsanganyiha, ikao tsi nde administration ba, tsi nde ze passeport, tsi nde ze extrait, tsi nde ze ndrongoo za husu ila administration yahatru ya ho karibu ba, sha ngaridjo udjuwa, hauka iyo nde daula yahatru, ye consul iyo nde Komoro, ngaridjo utsanganyiha, rire fikira, rione edhwamana. Mwenyezi Mungu hadjoka hamtsunguwa, yabaliye ye dira, ili hauka uwo nde mdrume mahususu wahe raisi wahe daula. Yapvo mdru uwo ngudjo buliya ha namna ya utosha zila dhwamini ikao ngazibaliyao efalki yahe Komori ya marume. Epvenge, ani amini ukaya harumwa ze ndziya izo zontsi pia, yapvo Ekomoro irudi itsanganyiha, ihundru utukufu wa pvili, na ihandani, ndo ukana consul général yahatru, tsi nyumba ikao ngarondo radjiri, sha nyumba ya Komoro, yahulwa ne daula ya Komoro. Yapvo, ngariferesheyao e raisi wahe daula, ha ize juhudi yazifanya, ikao ngaridjuwao izo yafanya tsena, haukaya harumwa entsi kuu yahe dunia ikao nde itsanganyao, harumwa entsi ya Marekani, hahulu wadjau jumba lahe Komoro la ubuwa ye ambassade. Donc, izo zontsi pia, miongoni mwa ula uaminifu, ikao rimninga, hautsanganya, haupvadzima, ili entsi yahatru ibasuhe harumwa omwendo reme unu. Yapvo emitwalaa, na ila namna ya utowa entsi harumwa ula udu, ili rikena shahatru, rikena sha urongoleya, yapvo ngariaminiyo ukaya raisi, hakika harifikiriya ha utukufu harumwa ala maendeleo, ho mahala riliyo Farantsa, hususwani harumwa entsi, harumwa e Bouffes du Rhône, harumwa mdji wa Marseille. Donc, epvenge iyo, upande uwo, lazima rishukuru e raisi wahe daula. Na wadjau, ngedjo rinika faliki harumwa le jumba iyo, hauka Marseille, mahala ikao ngariaminiyo, kwa Wakomori ngwao wendji, na huko djo hamba e Bouffes du Rhône. Yapvo déjà, ngasina nyumba mbili, ngasina Paris, harumwa ambassade, ngasina Marseille, harumwa. Harudi hafikiria, hosoni, ikao ngudjo buwa consul général, harumwa she isiwa sha La Réunion, harumwa mdji wahe capitale Saint-Denis. Yapvo, hakika Mwenyezi Mungu, karina udjo hamba, ka zo malambe, sha lazima rifikirie, hauka harifikiria enamna idjo ukantsi Mkomori atikazi. Epvenge, hau endjeza, ya ukaya ngasina ndrongoo zindji, harumwa daula, tsi ndrongoo pvondze, ya hoko ntsi yahatru. Tsi maandamano, tsi sha mtwalaa, enga zo fanyadje, enga zo ndjiyadje, mimi ngami pvanu. Ngamdjuwa ondro, ka mi mndru wa siasa. Mi mengoni mwa wandru ikao wahimi, 54, usoni mwe raisi wahe daula, ili rimwakompanye harumwa ze falki za nyuma. Rangu 2016, rihimi, rangu umkontsi wa twaifa, rangu référendum, yapvo kodjo hamba ze voti za mars, ngasi pvanu. Bahe mitwalaa, ikao tsi ono, harumwa emidji yahatru. ne zisiwa zahatru. Bahi, ani mwambioni wanama wahe diaspora, ukaya hakika nkule hohwa. Haukaya tsiono ye midji yahatru, yo ukaya ye ada na mila yahawo, ikao ngefanyao ye misihiri, ngefanyao ze ndzia, ngefanyao ze lopitali, ngefanyao ze lekoli. E wafanya, wa réduire. Weshiliana ukaya, yapvo harumwa fungu fulani la twarabu, yapvo mndru hutombe ndo fulani. Ele manela hii. Wabuwa namna ya ukaya la ada ifanyishihe, sha ikaye namna wadjau tsena la tumu, la mbafsau ye maendeleo yahe ntsi. Bahi iyo pvatsu sisi rilo pvondze ikao ngasina uhadakifu na upvezo wa matso mwema, ikao ndo hamba wanama, magwamana wahe ze association. Yapvo, nari djuhe, ribweze faliki, rione ye namna ya hundra mipango ya ushinda ike zila rifanyao nizo zikena wahanu pvo rizingara. Yo nde mana nimwambiao nyi wanama wahe diaspora, uka naritwalie twala ikao hakika ze faliki zahatru, eni wanu ndo zipveha sha ngariono uka risaidia secteur fulani. Ngari ndrongoo, rike 10, rike wandru 30. Ribwaye shirika. Ngandodju harumwa ze taratibu zahe ze association zahatru, rione namnadje mahala ikao ngapvo mali ikao ngazodjwa huipanga iwaswili pvo ntsi dju hatru. Enga ndo wonadje harumwa zila mipango za convention ikao ngizo, enga ndo zifanyadje ili riwaswilishe. Iyo nde mana ikao raisi wahe daula harinika utukufu ya ukaya hata ridjoka uroha rambe ngaridjao Komori, sha haihantsi mkontsi harumwa mdji wa Marseille, haihantsi mkontsi harumwa mdji wa Paris. Yapvo zibakisha namna ya volonté ya uka hakika rikubali uka ngelazimu ri apporter ye changement ya société ya ngelazimu rikaye au rendez-vous. Donc, epvenge yo nde mana namba wanama wahe diaspora, uka wananyasi, ika waona na fikira, watiti, wa huruma, wasane, watowe ze fikira za ukaya, hauka pvanu opposition, iyo harumwa dunia lazima ikaye. Sha ngandzo opposition na fikira. Epvenge mimi ani amini uka raisi wahe daula ze fikira yarinika sisi wahe diaspora, iyo nde ndzia ikao sontsi pia, eni mndru ngondo mbio ike he hantsi tarehi. Epvenge etarehi yahatru sisi wandru rilo pvondze, ngelazimu ikaye namna yontsi pia udo, hauka sontsi ngaridjuwao uka e diaspora ngefanyao ndrongoo zindji, ikao raisi haishukuria, ze famille no wandru wontsi pia ngwadjuwao, hauka kwatsina secteur watsofanya. Sha pvasa inu ngelazimu rihuntsanihe, ridjuwe uka risaidia secteur fulani yahe le dima, risaidia secteur fulani yahe transport, risaidia secteur fulani yahe matangazo, uka ngasi pvanu, lazima yi yabuhe, holiho yabulwa ni raisi wahe daula. Haini mwana mkomori ngena haki yahe projet yahahe, ikao ho mahala yaliyo yadjuwe yaswilishe harumwa entsi yahahe. Ani amini ukaya raisi wahe daula habuwa ze paramètres pia, sontsi pia, rikaye wandru wa ufanya proposition, wandru ukartsi uka wabwabwabwa, sha rike wandru ikao ridjitsanganya ha fikira ndzima ili risaidie le twaifa lahatru. Epvenge ndrongoo wanama ikao ngwambao ngwao harumwa ndzia za utria mharubati na utria ntonto, ani na utria nkudi ye daula yahatru, ha maandamano ikao katsina mba fasiri, sha maandamano uka mndru adjuwe pvo tasi yalapvize hata mndru adjuwe yambe hata eyapvo hupiha uhoha, hupiha uhoho. Ntsu amini uka entsi yahatru ngedjoka harumwa malapvizo, sha entsi yahatru ngedjoka harumwa anzima za kibinadamu, ikao ngaridjusao entsi, sha tsi malapvizo. Tsu uka mndru asisa mndru ndziani. Sha ngandzo mndru awasise ha fikira, mndru awasise ha ndrazi, sha ngarambao uka wananyasi wa manque inu wambilwao élégance, hikima, sha sisi, risoutenir le mhuu wahe daula, ngariaminio uka zinu rarenga, inde falka yahe ntsi, inde amani yahe ntsi, inde stabilité, inde asasi ya nationaliste, eni wanu yaliyo ya uhimu. Wanama, watrangazadji. Ngami pvanu rangu mwezi wa février. Ngamdjuwao. Ngami na responsabilité ya famille. Sha ye maana, ikao tsika ukantsi, nione faliki, neze ndrazi, ili maudu eka ya wanama, nuzisa, wahe diaspora, ngaridjo udjibu. Izo raona, nizo rafikiri, e maana hindrini, rasoutenir, ezimu. Yo nde maana, ikao tsikantsi hamsina di, nifikirie, si wangu, ikao ngasina le tumo lahe ntsi inu, ngasina e amani yahe ntsi inu, ngasina e namna o mahala riliyo ili risécuriser entsi yahatru, ivuke harumwa mamba, ivuke harumwa ze ndrongoo, ze secteurs zontsi, ili ritowe zi ndrongoo ikao ngazimenyao daftari yahe daula yahatru, hauka e daula inu yahatru sontsi pia, haina mndru ngena haki ya ibaliye maudu idje yawaziwa ukaya entsi yahahe, entsi za tarehi ndjema. Yo nde maana, ikao tsirantsi, eza hangu binafsi, tsirantsi, heni shorantsi, no nionese ukaya daula yo muhimu, haukaya mwongoza liswalili, hamba ekaye ye daula ngiyo ipvili dju, apvo e farka yo kandzia. Epvo nge e faliki yahatru, si wandru wahe diaspora, ndo usoutenir hamsina di ye daula ye amani kentsi, ndo usoutenir hamsina di o mavutwa ma urohe, sha rikaina garantie. Ihoka, ani amini ukaya mengoni mwasi, ukaya ngasina ilambwa ukaya kapvana mba assurance mbi. Epvo nge ngariaminio ukaya ila assurance yahatru rilo nayo, ya ushinda ridjitekeleze, ya ushinda rionese hamsina di, ho moneni, uka ridjitole harumwa entsi, iyo nde ya lazimu, sontsi pia, ikaye harumwa ze dhwamiri zahatru. Epvo ngani mwambioni wanama watrangazadji. Karidjadja pvanu, hauka rinikiwa patro lahe daula, hau rinikiwa patro la mndru fulani, sha ngamdjuwao ukaya sisi ngasina makoti meu, ikao katsina ntonto. Yapvo izo rambao, ngarizambao ha hele djafomo lahatru, ngarizambao hasibabu entsi yahatru, ngarizambao hauka riamini uka raisi Azali Assoumani, ye nde nahodha ya uribaliya harumwa émergence. Yapvo lazima, heni namna yontsi, ritowe, heni fikira, heni ndrazi yontsi, na hushiliya zila fikira, na zila ndrazi, ikao nguzitoleo ili yanike wana Komori, apvo ndo upara ye mabeya yontsi, hususwani mashababi, hususwani wana ikao wazaliwa harumwa entsi ya Farantsa, wadje wavisite, waone uka Komori ngiyo harumwa amani, sha imanki yo uka sontsi pia, haina mndru yatowe ukweli wahahe, neze ndrazi zahahe, ili entsi ibasauke, maudu ye Komori idje ike mengoni mweze ntsi ikao wasawa ndziya harumwa ze rehema, ani ze taabu, haukaya ngaromba Mungu, pvanu 2030, ritsike na problème yaheze lopitali, sha ni udjoka utsaha ya nge mwali, sha ye lopitali ishinde undrihe pvanu, sha ze conséquences ya wandru wapvahiziwao, neze mali, neze taabu, Mwenyezi Mungu yabuwe haraka pvanu, ye lopitali, nane madoktori wahatru, neze spécialités zahatru zishinde zikaye, haukaya yo nde ya handani ndo unono. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, wadjau tsena, upande waho msomo, ushinde utulilie, ukatsa ila, isabibulwa ze université, maudu, ribulwa daraja nyingwadji, ya ukaya mwana mkomori yashinde yafanye bac plus 5, plus 6, hata yafanye doctorat harumwa entsi, hwendjeza université, ikao kazitsi, ukaya iza husu ze daraja zontsi, izo ukaya leo, nashoni, halawa pvandru, halawa ne doctorat hahe, halawa ne diplôme hahe ya ingénieur, hata ze secteur zontsi, epvenge ngara mdua, upande uwo, msomo, ubuhe. Na homba dua wadjau tsena, karitsike na taabu yahe misafara ha, ya ukati mpaka rende harumwa shirika fulani, au ntsi fulani, rende rafanye négociation, ile compagnie ila ido ribaliya. Sha rike na compagnie zahatru, rike na compagnie zahatru, hama ndo wananyasi wa Maurice, hama ndo wananyasi wa Bushini, hama ndo wananyasi wa Seychelles, ne majirani wahatru wa Dar es Salaam, en Tanzanie, na Kenya, ainsi de suite. Ke Komori, pvanu, pvonda 2030, e Komori, ze secteur za kanyiwa de pia, bien sûr, omwenje wahatru ke continuer, rudi tsena ubulwa secteur zindji kao raisi hazonesa ze fikira za ukaya, tsi mpaka tsodo renga omwenje wa gashi unu, sha nge lazimu omwenje ikao ze nau zontsi pia ngizo, irenge Mwenyezi Mungu zo ridjaaliya, ritsike na mbapvo hanu, izo campagne, bien sûr, ze pare, ngamwazionao ka sazandisa, apvo tsi hale apvo, Mwenyezi Mungu zo ribuliya. Ye, rikae na roho ndjema ne ntsi yahatru, ritsike maadui yahe ntsi yahatru, ha ukaya ni wakati ridjo ufanya, ridjo ka pvondze, rionesa image mbi yahe ntsi, yapvo wala wananyasi ikao wotsi ndasi harumwa ze ntsi mbali na mbali, ikao hayina mndru ngena mwandzani, au ngena mwananya, djwa mbali yapvo wontsi dju. Yapvo kana ukubali yadje harumwa entsi yahahe, hauka yeye waye hemenye. Epvenge entsi ya mndru, mndru huirengeza, sha mndru kemenye. Epvenge izo nde zahatru. Si ridjo hamba, yokaya e diaspora ngwao harumwa sens ya urengeza entsi yahawo, ha huitukuza, ha huitriya peinture, ha huinika sens. Epvenge tsi asi ngarendeleyao ha utimizi 44 ans ya indépendance yahe ntsi yahatru. Ngarambao ukaya hakika, quel que soit yahe wanadamu wandjiyao, sha ye e réalité, ye ntsi ibaliya ndrongoo zindji, hauka kapvatsi ndrongoo nkuu hama indépendance. Epvenge ngarishukuriyao wazee wahatru warenge indépendance inu, hauka wairenge ha utukufu, waurenge ki nationaliste. Epvenge ngarombao dua, mahala walala, Mwenyezi Mungu awarehemu, hauka waonesa uka wo wandru wanantsi, na hombeya dua, insha Allah Taala, e raisi wahe daula, ze faliki ya daula wanu, shida za solution, ipe Komori, ya ule makochi, ya uparana sontsi pia, jirani za dini, holiho nde ze faliki, na rega zinu, namna ya suteni, e raisi wahe daula, na ushukuriya, ni wananyasi na journaliste, kaunga mdjitole ya leo. Ili mtangazi, ze ndrongoo zinu, mwambe izo rahamba, sha zitsendeziwa, zitsendeziwa, hama nde zifanyihao ukaya, mndru kutsodja hamba ndrongoo, ibadiliwa, ni amini ukaya mndru wa madani. Tsina undja harumwa polémique, ya malapvizo, au ya ura sha ngami, mndru wa twani wa ntsi yahangu. Bali ya uka ntsi yahangu nge lazimu nisaidiye mndru, nisaidiye sha ntsongeza, ikao, ngarambao, ukaya, rifanya zindji harumwa ntsi, hauka ngapvo wandru, unu mndru, wandzo yambe, izo atsodjuwa, sha ni mwambiye, uka ngami mwengoni mwa wandru ikao urisaidiya ye Komori, harumwa mbawa ya msomo, harumwa mbawa ya accompagnement, hauka wandru wadjo baliwa, ilo nde wahundre mna karatasi wahe, yahundre mbaendo yale.